saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatya nĩwatinda nesa mwendwa mũsyaĩĩsya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, wa kwambĩlĩlya matukũ 26 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2024. Karibu tũkũelesye maũndũ me kĩvathũkany'o mekĩkĩte Ũkambanĩ witũ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. KUPPET nĩyatwaĩĩsya maandamano mũsyĩnĩ wa Wote, measya maisyoka sukulu mate avange. Mũandĩki mũnene wa KUPPET Kitui nĩwakũlya alimũ anene maeke kũtĩsya alimũ ala angĩ KUPPET yĩ mũkomonĩ. KNUT yasya nĩyĩũngamisye mũkomo yĩkũlya KUPPET yĩekane na maandamano. KNUT nĩkyo kyama kya w'o kya kũtetea mavata ma alimũ. Na nzama ya ũandĩkani Masakũ nĩyakũlya makũlyo ala oloote kũlika silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsya maũvoo maitũ na maũvoo makonetye kĩsomo, mũkomo ũla wĩthĩĩtwe wĩvo, kana maandamano ala methĩĩtwe mevo, mũkomo ĩũlũ wa wĩw'ano wa alimũ na silikalĩ kuma kauntinĩ ya Makueni. Nĩvo tũkwambĩĩa. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET ũvonge wa Makueni nĩkyatwaisye maandamano ma kũsukumĩa silikalĩ kwĩanĩsya mawĩw'ano kauta nthĩnĩ wa wĩw'ano ũla mekĩte na silikalĩ kana CBA. Katĩ wa maũndũ aa nĩ vamwe na kũandĩkwa kwa alimũ ma JSS, vala mũandĩki kyamanĩ kĩĩ Justus Kĩmeu wakũlya asyai maikalekye syana syoo kũthi masukulu. Caleb Kyalo wa Mũtũnga yu twambĩĩsye. Mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya, alimũ ma sukulu sya sekondalĩ kyamanĩ kya KUPPET kauntinĩ ya Makueni mũsyĩnĩ wa Wote nĩmatwaĩĩsya maandamano kũsukumĩa silikalĩ kwĩanĩsya wĩw'ano ũla mekĩte vau mbeenĩ. Katĩ wa syĩndũ ila aa mekwenda sianĩw'e mbee nĩ kũandĩka alimũ ma junior secondary school kwa kũtũa ĩndĩ ti ivalũa, na ĩngĩ kũmina kũandĩka alimũ kĩivalũa. Kelĩ aa makĩweta kana alimũ methĩĩtwe mateũkwata promotion mawĩanĩ. Twambĩĩsya mũkomo witũ ũmũnthĩ wa ũla nĩtũkwĩtya syĩndũ ila tũnatavisye TSC na silikalĩ. Kwoou twĩ vaa ũmũnthĩ kwambĩĩsya mũkomo, na nĩtwaisye sukulu syonthe sivingwe. Nĩtũnaisye CBA yitũ nĩ yaĩ vo, ndĩnaĩvwa. Nĩtwaĩtye syana sitũ ila siandĩkĩtwe na contracts siĩvwe na iandĩkwa permanently. Na tũyasya nĩtũkwenda silikalĩ ĩmine kĩndũ kyu kya kũandĩka alimũ na ta casuals, nũndũ mwalimũ nĩ mũsomu, akamina myaka 4, akaqualify ta alimũ ala angĩ, na isyoka aandĩkwe ta mũthũkũmi wa mũũndanĩ. Twenda alimũ maitũ manengwe ndaĩa na maiĩvwa ũndũ professionals iĩvawa. The employer, the government, they have not promoted any teacher. Teachers have stagnated for more than 20 years. The grades are very many, like staircases. We want them collapsed. As teachers, we say it is easier for a teacher to be promoted to glory than by the Teacher Service Commission. I'm PhD dropout, a teacher of physics and chemistry. I'm here to present the grievances of us teachers and remind TSC we are graduates, we are not grafted. We want to remind TSC that we are ready and we are not going to class. We want to request all teachers of Makueni, all teachers of Kenya, we are happy, all teachers, all KUPPET teachers, that they don't go to class. Let's meet here in Makueni, meet in those big towns, picket, strike, make sure that we fight for our rights. Out of mistreatment from the Teacher Service Commission. Isu nĩ imwe wa itumi kauta ila itumie aa makĩenda asyai maikalesye syana kũthi masukulu nginya silikalĩ ĩmethukĩĩsye, kũu makĩenda alimũ anene kũtũngĩthya syana ila syambĩĩie ũlivoti masukulu. Na vai kana kaĩle ũtũmwa sukulu, kwoou nĩtũendee na ũkũlya asyai maitũ maikalekye syana ithi sukulu. No twoona syana imwe vaa, lakini syana isu syavika masukulu siyĩthĩa alimũ na mũuo woo ndwĩenda wĩkĩte ata tũtonya ũngaranti. Kwoou tũendaa nĩ kũlya alimũ onthe mauma. These teachers have really labored a lot. All these people in the senior positions of the government are products of teachers. And if there is any labor force that should be respected in this country, is the labor force of the teachers. Because everybody who matters in this country is a product of a teacher. whether at what level. Nzeve yethwa noyo ĩsu mũsyĩnĩ wa Masakũ, ũvonge wa KUPPET kaũndĩnĩ ĩno ũkĩelesya kana silikalĩ nĩyemiwe kwĩanĩsya mavata moo ala mew'anĩte vau mbeenĩ na vai kũkwata soka vate kwĩanĩw'a maũndũ aa mawetete. Our teachers have stagnated in one job group for over 15 years. Yes. Under a scheme they are calling CPG, Career Progression Guideline. We are saying let the Teacher Service Commission scrap that CPG and go back to the earlier scheme of service, because this one is stagnated teachers in one job group for so long. The government is deducting money from our pay slips. Teachers have borrowed money from the banks, from the SACCOs, and that money ordinarily is deducted by the teacher through a TPay process by the Teacher Service Commission. That money is supposed to be remitted to these institutions. The government is not doing that. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũsonga na mbee mũno mũsyaĩĩsya maũvoonĩ makonetye ũsu. Ũkany'o mũvyũ nĩwaumw'a kwĩ alimũ anene ma sukulu sya secondary kauntinĩ ya Kitui, ala kwa kĩmbithĩ maendeesye kũtĩsya alimũ ala angĩ nthĩnĩ wa masukulu nĩ kana kũlivoti wĩanĩ ĩvindanĩ yĩĩ amanyĩw'a meũvingwa sukulu kwa tamu wa katatũ kũekana na kĩu na kũkwata mbau ĩtambya ĩla yosetwe nĩ kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET Kitui ya kwenda mwalimũ ekale mũsyĩ mũvaka silikalĩ ĩthukĩĩsye mavata moo. Aineena na andĩki ma maũvoo nza wa mũsyĩ wa KUPPET, mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Kitui Kioko Mũtui nĩwenda alimũ maikathingithw'e na nĩ matĩsya ala meũkwata kuma kwĩ alimũ anene kana mũndũ w'onthe nĩ kana masyoke wĩanĩ, ĩndĩ kwĩthukĩĩsya wasya wa kyama kya KUPPET, namo asyai mayendeka kwĩkala na amanyĩw'a mũsyĩnĩ mũvaka ĩla kĩĩo kya alimũ kĩkethukĩĩw'a nĩ nzama ya kũthĩnĩkĩa mavata ma alimũ. Onesmus Kyalo yu nĩwe ũkũtũelesya. Are on strike. Mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KUPPET ũkava wa Kitui Kioko Mũtui nĩwaumya ũkany'o kwĩ alimũ anene ala meũtelemya alimũ ala angĩ nthĩnĩ wa sukulu no kana masyokethye wĩanĩ ĩvindanĩ sukulu syũvingwa no kana kũendeea na wĩa vala kyama kĩĩ kya KUPPET kĩkwenda alimũ mekale mũsyĩ kumana na mũkomo ũla ũvangĩtwe. Mũtui aineena na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa KUPPET va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwenda alimũ kwĩthukĩĩsya wasya wa kyama kya KUPPET na maikatelemw'e nĩ mũndũ w'onthe no kana masyokethye wĩanĩ ĩvindanĩ ĩĩ makomeete wĩa. Aũngamĩi maitũ ma masukulu kana principals nĩ members sya KUPPET. Alimũ onthe kana members onthe ma KUPPET, na twĩĩa principals nĩmeke kũtinda maikũnĩa alimũ simũ kana memandĩkĩa messages simũnĩ sya kũmevĩtĩa kana kũmathreaten, nũndũ mayĩna kyanda o na kĩnini kya ũthreaten mwalimũ. Ithyĩ tũ exercise democratic right, na mũkomo ũno nĩ protected by the international labor laws na by the labor laws of Kenya. Kwoou alimũ mekale mũsyĩ mateũkĩa, na nĩtũkamatavya ĩla mosyoka wĩanĩ. Asyai mendeka kwĩkala na syana syoo mĩsyĩ maikũlw'a maikatate kwilekya syĩthi masukulu, vala kyama kĩĩ kĩkũweta kana mũsyai alekya mwana wake athi sukulu ethĩwa e ũsũvĩonĩ wake, ĩndĩ ti wa mwalimũ, nũndũ mwalimũ ndaĩsa ũtonyelela sukulu mũvaka mavata make mathĩnĩkĩwe. Mwĩto wakwa kwa asyai nĩmatavya ala mwĩ na syana katika secondary schools, colleges, mũikatate kũtũma syana masukulu mate na alimũ. O na kũya junior secondary, mũikatwae syana, nĩkwĩsa kwĩthĩa kũyĩthĩwa kwĩ na alimũ maũmũsyaĩĩsya syana syenyu na maũmũsomethesya syana syenyu. Kwa mũsyai ũla ũkũtũma kana sukulu, kĩla katonya, mbanga ĩtonya kumbũka, yu ndakakũlye alimũ na ndakasye kana tũyaamatavya mekale na syana syoo mĩsyĩ nginya ĩla tũkasya mũkomo nĩwathela. Alimũ aa menda nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC ĩthĩnĩkĩa mavata ma alimũ ĩĩvo mĩsaala, kwambatw'a kwa ndeve kwa ala mavikĩĩte kĩwango kĩu, kũandĩkwa kwa alimũ ma junior secondary school, kũĩva mĩkovo ya alimũ ĩla mosete, o na kwĩthĩa matilawa mbesa isu katika mĩsaala yoo, ĩndĩ ilea kũĩva loni, vala makwenda nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC ĩanĩsye mavata asu ma alimũ no kana masyokethye mawĩanĩ. Wĩa wa walimũ winĩte kwoswa ta wĩa wa kĩvalũa. Nayo twĩ andũ tũsomete, tũkanengwe mavalũa ma wĩa, degree, diploma, na vaiĩ vandũ o na vanini twaĩlĩte kwoswa ta kĩvalũa. Na twasya twĩ sure masukulu maitũ ma JSS kwĩna alimũ mosetwe mathũkũme ta ivalũa, alimũ 46,000. Na twĩasya alimũ asu mataandĩkĩtwe ũndũ kwaĩlĩte, permanent and pensionable terms, tũyĩtĩkĩla kũsyoka wĩanĩ, nũndũ twĩĩtĩkĩla kĩvũthya kĩlika katika teaching profession. Solidarity forever, for the union makes us strong. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Maandamano ma alimũ kauntinĩ ya Mombasa nĩmavalaanĩka ĩtina wa maovisa ma volisi kũmasiĩĩa kwa kĩla meũweta kana mayĩ na mavalũa ma kũmetĩkĩlya kũtwaĩĩsya maandamano aa. O na ũu wĩ o vo, alimũ aa nĩmaweta kana mayĩsyoka wĩanĩ nginya ĩla mavata moo methĩnĩkĩwa, ta kwongelwa mĩsaala na mavata ala angĩ, vala Nelson Mandea, mũnini wa mwene kĩvĩla wa KUPPET kauntinĩ ya Mombasa, waasya yĩĩ nĩ ĩvinda ĩla silikalĩ yaĩlĩte kũthĩnĩkĩa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla alimũ ta kũandĩkwa kwa alimũ ma JSS. Angelina Muse oselela. Nĩ maandamano ma alimũ ungu wa ngwatanĩo ya KUPPET vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, na ala mavikie kũũngamw'a nĩ maovisaa ma volisi mailalamĩka kana alimũ aa mayĩ na mavalũa ala makũmetĩkĩlya kũtwaĩĩsya maandamano. Wrote a letter on 24, and today it does not meet the 3 days threshold. Please, let us not argue. So tomorrow morning we can have Not that one, not on that one. So we have to apply afresh. Yes. Please, and wait for another three working days. But why is the government Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya KUPPET vaa kauntinĩ ya Mombasa, Linet Kamadi, nĩwaweta kana maandamano aa kũũngamw'a nĩ maovisaa ma volisi ũmũnthĩ kũyĩmasiĩĩa o na vanini kana kũtuma masyoka na ĩtina vala wakũlya alimũ aa maikavikĩe kũthi masukulunĩ kũsomethya. Now that the police have not allowed us to conduct our business today to show the world that we have grievances, tomorrow is still a day. We shall come back here tomorrow and we shall do it. We will be here tomorrow. We are coming. I'm going to work tooth and nail to ensure we get the permit. So today, no school, no chalk. Don't show yourself near any teaching institution. Don't behave like a duck. Don't behave like a tortoise. Go home. Nenda jivinjari nyumbani, tunaenda kufanya maandamano kwa mitandao. We are going to start sending messages and salimiaring all those TSC CEOs. We shall share their contacts, we will salimia them until they honor us. Katĩ wa maũndũ ala alimũ aa makwĩĩa nĩ vamwe na alimũ ma JSS mavikie kũandĩkwa, alimũ kwongelwa mĩsaala, o vamwe na kũthĩnĩkĩwa kwa CBA ya mwaka wa 2021 na 2025. We want the government to employ an additional 20,000 teachers. We want the government to honor the CBA, not give us promissory notes. We want the government to remit our third-party deductions to our respective banks and institutions to avoid being listed. And we also want the government of Kenya to stop hiring people on cheap labor and converting us into contractual workers. Teaching is not a calling, it's a very serious profession. We are not going to allow anyone here to be turned into a contract worker. The money that we are promised, that on Friday last week, we are supposed to have received our increment. Up to now, there's no teacher who has received any salary in his account. We are not even sure that will be paid. KNUT withdrew their strike notice yesterday to go to work, thinking that they'll be paid, but nothing whatsoever will happen. O na wĩ o vo, ũtalo mũnini nĩwakũsĩĩwa masukulunĩ kĩvathũkany'o sub-kauntinĩ ya Changamwe, vala sukulu wa Bomu amanyĩw'a 26 katĩ wa amanyĩw'a mbee wa 500 nemo mevikĩte sukulunĩ ũũ, o vamwe na alimũ ma TSC kũlea kũvika sukulunĩ kũsomethya. This school, watoto ni 583. As it is right now, nimeuliza, only 26 wako skuli. Ushaona? Wengine hawako. Walimu tuna 10 wa TSC, tuna 12 wa BOM. Board teachers wote wamekuja, lakini walimu wengine wa TSC, none of them is here. O na wĩ o vo, asyai nĩmakũlw'a mavikie kũlekya syana syoo kũvika masukulunĩ vandũ va kũsyĩkalya mĩsyĩnĩ, nĩkwĩthĩwa nĩmo makwĩthĩwa maikwata ngalama nene. That confusion is there, but automatically to stay with a pupil at home is not better rather than taking a pupil to school. Because once you just leave the pupil at home, you incur more cost, and also we are parents that we are going to work. How do you leave a pupil alone at home rather than coming to school? Even if teachers are on strike, but there's guidance in school rather than leaving the child at home alone. Elimu ya watoto si swala la kuwekewa siasa, ni swala la kuhakikisha kwamba watoto wanasoma. Especially nikizungumzia katika shule yetu, sisi tuko na walimu 11 ambao tumewaajiri kama board. So ningesema kwamba walimu wale ambao wameajiriwa na board waende shuleni, wapeane elimu yao kama kawaida na kama wanavyohitajika kufanya, na wasiweke siasa katika hili swala, kwa sababu haya ni maendeleo ya shule, ni maendeleo ya watoto, ni maendeleo ya jamii ya watu wa Kenya. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mwandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Yatta na Masinga Michael Kasimba Ngũi vamwe na mũi wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ĩĩ James Mũuo Ndikũ nĩmavũthĩĩsye mũũngamo wa kyama kya KUPPET wa kũtwaĩsya mũkomo, aiweta kyama kya alimũ no kĩmwe kya KNUT na vainaĩ mũkomo wa kũũngamw'a ateo kĩla kĩkĩkie nĩ kũvetanga notisi ya mũkomo ũsu, aimenda alimũ onthe ungu wa KNUT kũvika masukulunĩ. O ĩngĩ Kasimba nĩwaweta mo na silikalĩ nĩmetĩkĩlanile maũndũ ana katĩ wa atano ala manokitĩa. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Today is 26th. Ndongoi ithi sya alimũ evo mũyi wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya KNUT nĩmavũthĩĩsye ndeto sya kwĩtha kyama kya KUPPET kĩithingĩlĩĩla ta vena mũkomo wa alimũ, maiweta maũnyung'unyĩsyo ma alimũ ta mathĩnĩkĩe syĩvo ndĩvi na mautĩĩo onthe ma alimũ nĩ nzama ya kũmaandĩka ya TSC. Nyie syama ila ingĩ syĩkwĩtwa KUSSNET, syĩkwĩtwa ingĩ syĩtwa KUPPET, na ingĩ, nyie ndĩsĩ mĩvango yoo, na ndĩsĩ kala maneetasya. Kyama kya KNUT nĩkyo kĩnatongoetye kwĩtya strike ĩsu, na yu nĩkyo kĩtongoisye kwasya atĩ mavata aa nũndũ twĩw'anie, aya, twende iwĩanĩ. Silikalĩ nĩnanenganie CBA ĩla tũneetasya yonthe in total, na twĩwa in arrears mwai wa January, July na mwai wa August, na mbesa isu syĩlika mũsaalanĩ wa mwai ũũ wa August, na nĩkyo kĩtumie silikalĩ ĩselengya mbesa vanini nĩ kana mbesa isu syĩkĩwe nthĩnĩ wa payslip ya mwalimũ. Na ndĩtinamanyĩte kana alimũ methĩĩtwe mate kũiitwa masivitalĩnĩ mavika makewa masyoke. Kĩu nĩtĩnaminie, na yu mwalimũ aende sivitalĩnĩ ila authorized, sivitalĩ kya private ii na kya public, either akĩiitwa. Na alea kũiitwa, atũtavye, akũne simũ, nĩ kana tĩmanye kĩtumi nĩ kyaũ, nũndũ kĩu nakyo nĩkĩnaminiwe. O ĩngĩ nĩmathingĩlĩĩla maũndũ onthe ala meũtetesya alimũ, ana katĩ wamo ta manavikĩie na kwĩtĩkĩlanwa, ateo wĩtĩkĩlano wa kũmaandĩka alimũ ma JSS myanyanĩ ya kũtũa, na kĩtuminĩ kĩĩ kũvetanga notisi ya mũkomo ũla ũnaĩ mũvanĩĩe. Tũnaasya silikalĩ nĩ lazima ĩĩve second phase ya collective bargaining agreement ĩla ya 2021, 2025. Na twamina kwasya ũu, ũsu nĩw'o ũnaĩ ũndũ wa mbee. Ũndũ wa kelĩ nĩ kana mbesa ila itilawa ikatwawa kwa insurance companies itwawe nũndũ wa alimũ mainaiitawa mamina kũaa. Ũndũ wa katatũ nĩ mbesa ila inatilawa nĩ Teacher Service Commission sya kũthi kũla kwĩ mavengi, nĩ kana alimũ matilwa loni ikaĩvawa mateũsyoka kũandũa ĩngĩ, mbesa isu syatilwa ithi vengi. Na kĩndũ kya kana, alimũ 130,000 ala maqualify ũpromotewa nthĩnĩ wa the next grade mapromotewe. Syĩndũ ila tũtinaminana nasyo nĩ kũandĩkwa kwa alimũ ma JS kana ma junior school, kũandĩkwa kũtũa, yaani ũandĩki wa kũtũa wa permanent na pensionable, na ĩngĩ kũandĩkwa kwa alimũ 20,000 kana mo, nũndũ wa kũendeea na kũsisya shortage ĩla yĩkw'o ya schools. Nake mũandĩki mũnene ngwatanĩonĩ ĩno ũvonge wa Yatta na Masinga nĩwavũthĩĩsya mũũngamo wa kyama kya KUPPET wa kũtwaĩĩsya mũkomo, aiweta kyama kya alimũ no kĩmwe kya KNUT na vainaĩ na mũkomo wa kũũngamw'a. Ateo kĩla kĩkĩkie nĩ kũvetanga notisi ya mũkomo ũsu, aimenda alimũ onthe ungu wa KNUT kũvika masukulunĩ. Nũndũ ĩmakũnie maũndũ ana, na maatialya ũndũ ũmwe. Ithyĩ twoona ta alimũ ma KNUT tũsyoke ilasinĩ, nũndũ nĩtwonie silikalĩ na TSC yĩna goodwill. Na nũndũ tũiendaa ananga relationship, industrial relationship, twenda yĩkale yĩ nzeo, nĩkyo kĩtumie twĩ alimũ maitũ masyoke. Na nũndũ nĩmakwatie maũndũ ana, na ũndũ ũngĩ wa katano, nĩtũũvikĩa vandũ va ũkwata, na twĩna goodwill na Treasury, twĩna goodwill na TSC, twĩna goodwill na Parliament, na twĩna goodwill na Head of State. Kyama kya Kenya nĩ kĩmwe kĩtawa Kenya National Union of Teachers. Ila ingĩ nĩ syama, nasyo tũsyĩtaa ledger unions. Ndienda ũiweta, lakini kwĩ o KUSNET, kwĩ o ECD parties, kwĩ o ila ingĩ, na isu ingĩ mũweta. Tũtangaasa kana syana syonthe iende masukulunĩ, na alimũ maithi masukulunĩ, na ii maitũnenga wĩa ithyĩ ta KNUT wa kũendeea na ũmaneenea. Na maũndũ asu meethĩa matilitilye ta ũu, mena ũthasyo wa kũneena na kyama kyoo, nũndũ kyama kya KNUT ti kĩkomu, kĩikomete, kyama kya KNUT kĩũngamĩte imara, no kana tũhakikishe kana nĩtwaendeea na ũdrive agenda ya kĩsomo nthĩ yitũ Kenya. Nyie nĩ ovisinĩ. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Ben Mũsaũ metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũkĩte ĩngĩ na maũvoo kauta. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati, na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o maũwau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasya nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa. Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte? Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakunĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya. Mũandĩki mũnene wa kyama kya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua na ĩngĩ ũvonge wa Matũngũlũ na Kangundo, Daniel Kimomo Nginga, nĩwenda asyai malekye amanyĩw'a nĩ kana masomo maendee na mbee. Ngungi ĩngĩ aineena sukulunĩ wa mũsingi wa DEB kũya Kangundo kavindanĩ kala watambũka masukulunĩ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana alimũ me masukulunĩ nĩwakathĩa silikalĩ kwa kwĩanĩsya amwe ma mavata ma alimũ ithingĩlĩĩla kana kya vata nĩ kana silikalĩ nĩkũendeea kũthĩnĩkĩa mavata ala ĩtanamba ũthĩnĩkĩa kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana kĩsomo kĩinatambaĩka. Boniface. Daniel Nginga nĩwakatha ĩtambya ya silikalĩ ĩla yosie mĩtũkĩ na kũthĩnĩkĩa mũkomo wa alimũ, o na kwĩthĩwa amwe ma alimũ matanamba ũsyoka mawĩanĩ. Aiweta kana ngwatanĩo ya KNUT na thambũ kwĩthĩwa alimũ mathĩnĩkĩiwe mavata amwe. Nĩosa mwanya wa tene kũtũngĩa silikalĩ mũvea. Ũndũ wa mbee, kwosa matambya ma mĩtũkĩ kwĩta kyama kya alimũ nĩ kenda maneenane ĩũlũ wa mavata ala ma alimũ meĩtwaĩte. Ũndũ wa kelĩ, nĩosa mwanya ũyũ nasye kana silikalĩ ĩla yĩvo yu nĩyonanisye ũtongoi, nũndũ nĩnamba ũkua ĩvinda yĩasa nĩ kenda ĩsolve problems sya alimũ. Na kwoou nĩenda alimũ mamanye ũndũ ũmwe. Ĩla twaneenanie na silikalĩ nũndũ wa mavata moo, mavata mamina kwĩanĩa, tũyĩmbwaa tĩ na ũndũ ũngĩ. Mavata ala waweta mathĩnĩkĩiwe nĩ mevo kwambatw'a kwa ndeve katĩ wa angĩ, na kumana na kĩĩ vai na vata o na ũmwe wa kũendeea na kwĩthĩwa na mũkomo katĩkatĩ wa alimũ ma sukulu sya mũsingi. Tũnaĩ na mavata maingĩ, mavata ta atano. Tũnaĩ na mavata wa CBA ĩtw'ĩke implemented second phase, na nĩtũnengiwe. Tũkũneena ĩũlũ wa loan iteũlimitiwa nĩ TSC, third party, nayo nĩyĩanĩie. Nĩtũneena nasyo ũvoo wa medical insurance, nayo nĩyĩetiwe. Yu, silikalĩ yamina kwĩtĩkĩla mavata asu, tũikwona ve ũndũ o na wĩva ũtonya ũtuma tũlea ũsyoka sukulu. Kwoou alimũ tũsyoke masukulu, tũsomethye, na tũitia part ĩla ĩngĩ yĩendee. Na alimũ meimanya kana o na ala matanapromotiwe, nĩtũpromotiwa alimũ 130,000. 130,000 teachers will be promoted. Na mũno mũno ala mekalĩte nthĩnĩ wa grade 1 kwa mavinda maasa, all the job groups. Kĩu nĩkĩkiwe. Kavindanĩ kau nĩwaumya ũkũlyo kwĩ silikalĩ nene ĩkalate mũvango wa kũneenany'a na alimũ ĩũlũ wa ũandĩkani, na mũno mũno alimũ ma JSS ala wawetwa amwe ta mateandĩke na kũmavetea kandalasi na kũmaandĩka nthĩnĩ wa mũandĩko wa kũtũa. Kĩla kĩngĩ twaĩle kũelewa, ve kapati kana katialile kaa ka kũandĩka alimũ. Na nũndũ nĩmaandĩkĩte alimũ, nĩmaandĩkie about 151,000, nĩmaandĩkĩtwe. Twĩkũlya nũndũ silikalĩ nĩtie kamwanya tũneenanie. Twĩkũlya silikalĩ ĩkalate kamwanya kau ka kũandĩka alimũ aa ma JS. Nĩtwenda o namo maandĩkĩtwe permanent and pensionable. Na ala interns nao maandĩkwe. Ĩsu nĩyo tũtialĩtye na silikalĩ ĩla yĩvo. Yu we na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya KEPSHA nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Kangundo John Ndambuki nĩmendaa asyai kũĩkĩĩthya kana syana syĩ masukulunĩ, kwĩthĩwa alimũ aingĩ me masukulunĩ, na ũmũnthĩ masukulu kauta makũsea ũtalo mũnini wa amanyĩw'a. Kĩla kĩngĩ, nĩngũkũlya asyai matwae syana yu sukulu, kũi mũgomo, mũgomo nũthelile. Na yu vaa nĩ sukulu ĩtawa DB Kangundo, nĩũkĩte ũsisya kana alimũ nĩmasyokie, na alimũ mekw'o kyusũsyo, na syana syĩkw'o kyusũsyo. Masukulu ala angĩ onthe nĩmaatĩĩe mũfano wa Kangundo DB, matwae syana tũsomethye. Tamu ũũ nĩ mũkuvĩ, nĩ kũvenia na kũsalukya methĩe mũtiani wĩkiwe. Kwĩla maendeea na ĩkalya syana mũsyĩ, memini, mayenda mũsyĩ syana syoo siivĩta, na twenda syana ivĩte kwa kũetwe sukulu mĩtũkĩ. Ala syana syoo syĩtha itanũka sukulu, nũseo alimũ, asyai makamanya kana ĩla kweewa kwĩ mũgomo ndwĩthaa wĩ wa syana, na ndwĩthaa wĩ wa asyai, wĩthĩawa wĩ wa alimũ. Na ĩndĩ nũndũ mũkomo nũnatangaasiwe ndwĩkw'o, ala methwa matanalĩkya syana syũke sukulu, nĩmaĩle ũlĩkya syana ikũka sukulu, nũndũ syana syaĩle ũka sukulu syũke kũsoma. Mwasya tamu ĩno nĩ nguvĩ vyũ, tamu ĩĩ nĩ nguvĩ vyũ, nekwongelwa maũndũ angĩ maingĩ wĩthĩa syana nĩ inatetheka. Kwoou nĩkũlya asyai onthe, ti o ma Kangundo DB, lakini asyai onthe vala maĩ malekye syana sithi sukulu. Alimũ onthe me sukulu, na alimũ nĩmokie sukulu na me tayari kũsomethya syana, ona ii syũkie already kuma saa 2:20, alimũ me kĩlasinĩ maendee na ũsomethya syana. Nthĩnĩ wa tamu wa katatũ nĩw'o kwĩthĩwa na maũndũ maingĩ na ma vata kwĩ amanyĩw'a, yĩvo mĩtiani mĩnene, na kya vata nĩ kĩsomo kĩendee na ũlea ũkũnĩka, na mwalimũ kũĩkĩĩthya ĩngĩ kana nĩmasũvĩwa nĩ silikalĩ na mavata moo methukĩĩw'a. Kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na tũitaanĩsya na maũvoo makonetye kĩsomo na mũkomo wa alimũ, nzama ya ũandĩkani mbungenĩ ya kaũnti kana committee on appointment kaũntinĩ ya Masaku nĩyatwaĩsye kĩkalo kya kũmasekaseka andũ elĩ ala mendekethetw'e kũlika myanyanĩ kĩvathũkany'o wĩvo wa minista wa kĩw'ũ kaũntinĩ ya Masaku na ũla wa mũandĩki wa nzama ya ũandĩkani kaũntinĩ ya Masaku. Aa elĩ nĩ Rose Kamene Mwanthi, ũla wendekethetw'e kũtw'ĩka minista wa mũvĩa wa kĩw'ũ, na Juliana Mũtĩsya, ũla nake wendekethetw'e kũtw'ĩka mũandĩki wa nzama ya ũandĩkani. Dan. Komitii ya ũolotani mbungenĩ ya kaũnti ya Masaku yatwaĩĩsya kĩkalo kĩĩ kya ũmathũngũla asu elĩ nĩ kenda maũsye mwanya ũla wĩthĩĩtwe vo nthĩnĩ wa mũvĩa wa kĩw'ũ na nthĩnĩ wa nzama ya ũandĩkani, vala mũandĩki ũla wĩthĩĩtwe vo ethĩĩtwe athũkũmĩte akitĩte ũkwatĩĩa. Kwĩanana na mũnini wa spika mbungenĩ ĩno ya kaũnti ya Masaku, ĩtina wa mo yu kũmathũngũla, meũsama ũndũ wa mavĩtũkĩthya aya, na etha ĩsyĩtwa yoo nĩyĩvĩtũkĩthw'a kũsukuma kwa gavana wa kaũnti ya Masaku, nĩ kenda aya meteele kũĩthw'a kĩthitũ. Nĩasya mũthenya wa ũmũnthĩ, nzama ya mbunge ĩla yĩtawa ya appointment, kyawa nĩ spika nĩyeetha na kĩkalo kĩ mwanya kĩla ĩkũsyaasya masyĩtwa ala mana forwardiwe kana manatiwe nĩ gavana ma waziri wa kĩw'ũ, kana ũla ũkwendeka ethee waziri wa kĩw'ũ, na ĩsyĩtwa ya kelĩ yĩ ya mũandĩki wa nzama ya ũandĩkani kana Machakos County Public Service Board. Na nĩtwamethukĩĩsya onthe, waziri ũmwe madam wa kĩw'ũ eĩtwa Rose Kamene, nake CEO wa board eĩtwa Juliana Ndũnge. Yu ethĩwa aya elĩ nĩmeũvĩtũkĩthw'a, mendausya mwanya wa minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ vaa kaũntinĩ ya Masaku, na ũla wa nzama ya ũandĩkani, na kũtetheesya maũndũnĩ ma ũthũkũmi ma silikalĩ ĩno ya kaũnti ya Masaku. Ũu ta nzama ya appointment ya mbunge nĩtamethukĩĩsya, tamina kũmethukĩĩsya, nĩtũthi twĩkale nthĩ, ĩndĩ tĩsisye CVs syoo na tũisisya ũndũ masitonya ũsũngĩa makũlyo ala tũmakũlasya makonzanĩte department isu syoo. Ta nzama nĩtũthi twĩkale nthĩ, tĩsisye na nginya marks ala manewa, nũndũ kĩla mũndũ kĩla wasũngĩa nĩwĩkĩawa marks kwĩanana na mwĩao, marks kwĩanana na ũndũ weew'a aisũngĩa makũlyo. Tũisye marks moo, ũla ũkwĩtha avĩta ĩndĩ nĩtũvĩtũkya masyĩtwa moo, yĩthaa yĩ nthĩnĩ wa mĩthenya 21 twaĩlĩte kwĩtha tũminanĩte namo, nĩ kenda tĩkaetete mbunge tũvĩtũkye masyĩtwa, kana ketha nĩ kũvalũka mũndũ avalũke, ĩndĩ tũ forward masyĩtwa asu kwa gavana. Mũndũ avĩtĩte kana avalũkĩte, sorry, avĩtĩte, nĩ kenda ĩndĩ gavana aende akamaswethye in, malike ovisinĩ. Matonya ũthũkũma andũ maitũ, nũndũ nĩ myanya yĩthĩĩtwe yĩ mĩthei, Tũyĩ na waziri wa kĩw'ũ, ũla twĩ nake e acting, aikwatanĩsya kĩw'ũ na agriculture, na CEO wa County Public Service Board nake anatwĩte e acting. Kwoou nĩtwaetewe ĩsyĩtwa ĩkenda twĩthe twĩ na CEO wa board ovisinĩ, aatĩĩte mĩtalatala yonthe ĩla yathĩwe nĩ mĩao. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa mwako wa mbunge ya kaunti ya Masakũ. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩkatĩĩe kũseũvya mĩtalatala ya kũkita na ũalyũku wa nzeve na kũtonyethya kaunti ĩĩ kũkwata ũtethyo kuma kwa vengi mũnene World Bank vamwe na ene ianda angĩ kũkita ũalyũku wa nzeve. Mũvango ũũ ũla ũtongoew'e nĩ World Bank, Germany, Sweden, Denmark na Netherlands wĩna kĩeleelo kya kũtetheesya silikalĩ nene na ila sya kaunti kũkwata ũtonyi wa kũkitana na maũthũku ala maumanaa na ũalyũku wa nzeve. Angelina. Mweinĩ wa katatũ mwaka ũũ nĩyo silikalĩ nene na mĩvĩa ya kĩmaendeeo yakwatanie nĩ kana kwaĩlya mũlati ũũ wa kĩmanza kya bilioni 39.3 wa kwaĩlya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko. Program ĩĩ yũngamĩtwe nĩ World Bank, silikalĩ ya nthĩ ya German, Sweden, Denmark na ĩla ya Netherlands, vala silikalĩ ya Kenya yaĩlĩte ĩkĩĩthya kana program ĩĩ nĩyatwaĩwa ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana silikalĩ sya kaunti nĩsyeethĩwa na ũtonyi wa kũkitana na mbanga ila syetawe nĩ mawalyũku ma nzeve, vala mũlati ũkwĩthĩwa wĩtwaĩwa nthĩnĩ wa kaunti 45, ĩtina wa kaunti ya Mombasa na ĩla ya Ilovi kũlea kũkwatĩĩa program ĩĩ. It is a shock and disbelief to realize that Mombasa County Government, out of 47 counties in Kenya, only Nairobi and Mombasa County have not complied with the requirement of FLLoCA, which is a program under the National Treasury. And other 45 counties have already complied. And we have realized we have got only four requirements that are needed for every county to comply. And that is coming up with an act, a climate resilience act that will guide that plan. Then coming up with a policy document. Then coming up with a budget for the same. And when we mention the budget of the same is out of the annual budget that is allocated to Mombasa County, you just reserve like 2 or 3% so that the National Treasury and the FLLoCA can come in and assist with the other percentage. Yu makundi aa nĩmaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona silikalĩ ya kaunti ya Mombasa ĩtanakwatĩĩa mũlati ũũ na ũla waĩlĩte ũtũmĩa kĩlungu kya 2 kana 3 ĩũlũ wa ĩana kya budget ya kaunti, vala mũvĩa wa ilovia kana treasury na aũngamĩi ma mũlati ũũ maĩlĩte umya ilovia isu ingĩ. We wonder why Mombasa, which is a second largest capital city in Kenya, cannot comply with the requirements so that our people can get assisted. This program is very important because it is through the county government that we as the state and non-state actors will act on behalf of the public. Remember, we are the voices of the voiceless. So if Mombasa County will not comply to this requirement, where will the National Treasury will not release these funds? It means out of the 47 counties, Mombasa will be among the counties that will lack that fund just because the county of Mombasa has not complied. And we've been organizing closely the CSOs in the country in matters of financing locally led climate action as one of the leading networks in the nation. Today we got an opportunity through the Coast Blue Green Economy Initiative to convene with the CSOs that are working in the blue economy and green economy in the coast region, and we've been able to look in matters of locally led climate actions and equally the issues the people of the coastal region are facing. Probably we need to look at the role of the CSOs in policy advocacy and equally we looked at the contribution of the CSOs in advancing the locally led climate actions by finding locally led climate solutions to themselves. Nĩmakũlya ma MCA vaa kauntinĩ ya Mombasa kũsukumĩĩsya silikalĩ kwĩtĩkĩlana na mũlati ũũ nĩ kana ene nthĩ mavikĩĩe kũtetheka. I'm here to push for the county government of Mombasa so that we can see this opportunity that is before us and be able to take action that will be helpful to our community. We know we elected leaders in Mombasa County who are able to participate well with the community, who are able to legislate well, and who are able to make sure Mombasa moves from this level to the next levels in terms of environment conservation, in terms of climate change, in terms of making sure blue economy becomes a better opportunity for the coastal people. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya atumĩa ma kĩthĩo kya Mũkamba kuma Kibwezi nĩmenda nguthu ĩmwe ya atavany'a yĩtye Akamba ũekeo na kwa kwĩtha ĩnaneenie ndeto ila inalikĩlĩĩle ũthasyo woo wa kũtwaĩsya maũndũ meũkonĩa syĩthĩo na ũthaithi kũatĩanĩa na mĩao. Atumĩa aa nĩmanenga atavany'a aa mĩthenya 5 kwĩtya ũekeo wa ndanĩ ũtee na ũu maitelemya kũmasikata nũndũ wa kwenda kũlikĩlĩĩla ũthasyo wa ũthaithi na andũ kwĩkonĩa na maũndũ ma syĩthĩo ala atumĩa aa methĩĩtwe maikwatĩlĩĩla na kũtwaĩĩsya. Ken. Ũneeni wa atumĩa ma kĩthĩo kya Mũkamba wokete na amwe ma atavany'a kwĩtha maileana na silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũnenga mavalũa ma itheka ikundi sya syĩthĩo isionĩ ila syĩthaa na mathembo kauntinĩ ĩĩ. Vala nguthu ĩsu ya atavany'a yĩileana na silikalĩ ya kaunti ya Makueni kũendeea kũkwata mbau ngwatanĩo sya syĩthĩo kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Na ta mũsyaĩĩsya wa moseo na kũũngama kwa yanyanĩ ya kanisa, nĩasya agenda ya mathembo kũtũngĩĩwa nĩ ũsatani, nĩ ũimũ, nĩ ũlei, twĩ entertain kĩumo kĩsyoke nthĩ yitũ ya Makueni. Patron wa ngwatanĩo ya atumĩa ma Thome Ibrahim Abdi nĩwakany'a atavany'a kũlikĩla maũndũ meũkonya syĩthĩo kauntinĩ ĩĩ. Aimenda mamanenge ndaĩa na mwanya woo kwĩanana na mĩao ũte na ũu methe maimasikata. Gavana wa Makueni amepitisha mswada wa kĩthĩo ipewe title deed, ambaye ni haki kwetu. Ni haki. Na yeye ameona si haki. Yeah. Tumemwambia, ikiwezekana, kwa siku 5, yeye amepeana 7, aombe msamaha. Mswada huu hukupitishwa hapa kaunti ya Makueni. Umesikia? Umepitishwa Kenya nzima. Kwa hivyo hatutaki tena hii jambo irudie. Na tunataka marudio yako mara moja, waambie watu wetu, kina mama, watu wa mila, tusamehe. Ũneeni ũsu wa Abdi nĩwakwatwa mbau nĩ mũandĩki mũnene wa ikundi yĩĩ ya Thome wa Akamba, John Mutuse. Israel makwete kĩthĩo kyoo. Angelesa onthe na mbaĩ ila ingĩ sya asũngũ makwete syĩthĩo syoo. Na kũu Africa, kĩla andũ me syĩthĩo syoo. Na kũu Kenya, kĩla mbaĩ yĩ syĩthĩo syoo na mayaatia. Nĩtũũsenga mũno nũndũ wa rights sitũ syĩkĩlĩwa nĩ mũndũ. Nĩkwĩthĩwa kwete Mbivilia. That's wrong. Mbivilia nĩ dhehebu ya religion. Na ĩno nĩ religion. Kĩthĩo nĩ religion ya mbaĩ. Na Mbivilia nĩ religion ya mbaĩ. Religion ti primitivity. Yaani, ti ũtũndũu. Nĩ kĩthĩo, na andũ matiaa syĩthĩo syoo. Na o tondũ mwĩsĩ kana kĩthĩo kya Mũkamba, etha nĩ mũndũ ũthi kũtwaana, ve mbũi sya ntheo ũtwaa itatũ, na ĩmwe nĩ ya kũaa nthenge. We aitwaana, kĩthĩo kyu ndaatĩĩa, kana aendie na Mbivilia. Nake Joseph Kavutha, ũla nĩ mwene kĩvĩla wa ikundi yĩĩ ya atumĩa ma Thome, nĩwenda ndĩni syonthe inenge ndaĩa maũndũ ma syĩthĩo nũndũ mena mwanya woo wa kĩmĩao. Inyw'ĩ andũ ma Ngai, endai mũlike maũndũnĩ ala menyu, mũtavany'e, mũmanthe malondu ala maĩte mataendaa makanisanĩ. Ethwa wĩ Mũislamu, wosa ũtwae kwa Isilamu. Ethwa wĩ kanisa ũũ wa ndĩni ila ingĩ, ũtwae vuvu. Ekai ũlika syĩndũ ila ite syenyu. Nĩmwĩka thavu ya mĩkathĩĩo, nĩsyo thavu ĩla nene ĩtaekeawa. O na mweeka ata mwĩ makanisanĩ, mũikalika ũsumbĩnĩ. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Maũvoo asu metũnenga mwanya ũngĩ wa kũsemba ũthyũmũonĩ. Nĩtũkĩte ĩngĩ ĩtina ĩvinda ĩte ĩasa. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwata baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Gen Z witũ. My son. Na wambatha kũndete mũndũ ũtwae. Ĩĩ. Na tena ũmanye wathani ya TV-inĩ. Nene. Ndikaone mũndũ ũngĩ ũkũtwanĩthya na watwana kĩvindunĩ ũka nĩ Gen Z. Na tũkone. Na ndũkaita, na ndũkaita. Ene. Mwa tũmũmanthĩe mũtoto. Tũmũmanthĩe mũtoto. Ĩĩ, nĩtũmũmanthĩa mũtoto. Nĩ mwanake mũseo. Ĩĩ. Na nĩ mũseo mũno. Ene. Mwenda ũmanya ũvoo wake. Na mbũi ngaete, nye nganengana mbũi ila syĩthĩnzawa, ĩsu ĩmwe ngaete. Mwaka akanengana syake ilĩ. Ĩsyo mbua akaete mũsele kilo 1. Yu ĩ alũsi ndyathela. Na ndũkatwae wa ũsama. Ene. Waĩkala. Waĩkala. Nĩtwasyoka. Ruth Njeri Mũtukũ nĩwasikatĩwa kotinĩ wa Kĩthimanĩ kana kwĩ matukũ 14 mweinĩ wa 8 mwakanĩ ũũ nĩweethĩiwe ena ndawa ila siũwetekana ta syooyĩtwe sivitalĩnĩ ũmwe sub-county-nĩ ya Masinga, ila nĩ malĩ ya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ, na syĩna lato wa silingi 30,746. O na ũu wĩ o vo, Njeri nĩwaleana na mavĩtyo aa na alekw'a na bondi ya silingi 100,000 na mũũngamĩi wa kĩasi o ta kĩu kana cash bail ya silingi 50,000. Ĩkoani yĩĩ yĩwetwa ĩngĩ matukũ 4 mwei wa 9 na yĩthukĩĩw'a matukũ 8 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2024. Ruth Njeri Mutuku. Have been charged with an offence of keeping in a building public force contrary to section 224 of the Penal Code on the 14th day of August 2024 at Matuu Market, Yatta Sub-County, Machakos County, was keeping in a building that is rented house public stores, mainly as per attached list of the County Government of Machakos, such property being reasonably suspected of having been stolen or unlawfully obtained. Is it true or false? Have instructions to apply that the accused person be released with reasonable bond terms with the alternative of cash bail. We will note that this matter is closely related to a matter that appeared before you, that was brought before you last week. on the 21st of August, being criminal case number E869 of 2024, in which four accused persons have been charged with the offense of stealing. So the bond is 100,000 with the senior surety, or cash bail 50,000 given the money in drugs. Wavinya Sami Ndiku. Ni kweli ama si kweli? Both of you will be released. Tunatoa bond ya shilingi 20,000 ama mtuhumiwa kesi kama hicho. Ama cash bail ya shilingi 15,000. Nitapewa statements na charge sheet ambazo zitawasaidia kufanya kesi yenu. Mna haki ya kupata wakili. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya mwamũlo nĩ kenda amanyĩw'a onthe ma mũvĩa wa National Youth Service, NYS, yĩthĩwe yĩ lasima mavundĩwe kũtũmĩa mavuti nĩ kenda matetheesyae kũsũvĩa nthĩ ya Kenya ĩla vata waumĩla. Kavindanĩ kau, mũsumbĩ nĩwaumya mwamũlo amũika ma NYS kũũngamĩa amũika ala meũthũkũma wĩa wa Works Mtaani kũĩkĩĩthya waĩlu wa mawĩthyũlũlũko. Basi kwa maridadi kabisa, gwaride likija. The minister responsible for National Youth Service, who is here with me, should, in consultation with the Ministry of Defense and Ministry of Interior, further the initiative to make sure that the paramilitary training that these young men and women go through will include a basic course in firearms to make sure that they stand ready to protect the country when the need arises. I want to encourage the graduating class of 2024 to stay the course and pursue the path of success by upholding the values that have been brought to you here, values of diligence, commitment, integrity, teachability, and a strong sense of service. You possess the qualities needed to be leaders in patriotism, entrepreneurship, and public service. Your country expects great achievements from each and every one of you. Additional initiatives have been undertaken to improve the terms of service within the organization and to embrace digital transformation that enhance transparency and efficiency in NYS operations. This commitment to accountability and service excellence is necessary because the government is committed to deliver full value for every shilling of public resources, and also because the legacy of corruption, wastage, and inefficiency, which has haunted this organization for over a decade, must be banished for good. Tũlike kĩwanzanĩ, timu wa mũvĩla wa maaũ wa Gor Mahia nĩwalika nthĩnĩ wa mũkondo wa kelĩ wa mathaũ ma CAF Champions. Kĩĩ nĩ ĩtina wa Gor kũkima timu wa nthĩ ya Ethiopia wa El Merreikh mbao 5 kwa 1 mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Nyayo Stadium mũsyĩnĩ wa Ilovi. Timu wa Chelsea. Wanapata goli hapa. Bado linatumika. Austin, tafuta Christopher. Christopher Ochieng. Mimi ni wakili. Yes, play with advantage. Ochuoga pembeni kwa Kiruni Onyango. Chini kwa chini. Wow! Alpha Chris Onyango! Naileta ndani uzuri huko. Yes! Alphonse Omija! Mwalimu wakili. Oh! Alpha Chris sasa pembeni kwake Paul Ochuoga. Ochuoga, Paul! Nafasi bado! Kapeni sasa. Kapeni Samuel anao. Kapeni Samuel kwake Rooney. Rooney Onyango! Kwake Lawrence Juma sasa, anatafutwa Kapeni, pasi nzuri. Samuel Kapeni anasubiri, tafuta Rone! Wahed One kwa sasa amekuwa na mchezo mzuri. Dakika 90 zikiwa zimetamatika.